Pa yar, kubui no chwng khe o college o kamani bwswk din wngwi thangkha. Hai agola mang na? Hai, tamo bwtwi agola wngkha bo yar. Hai, iko omono ta. Bui khai uswk dino jotono jani jani jono masa bwrwi naisibaikha. Chwng khe tabuk bo se mulai phui ma tongkho hinkhe. Pa yar, nwng aboni bagwi de aswk problem nangjagwi tong? Ye to hamara bhai hath ka khel hai. Kubui de yar. Ang le nono bisi puitu chathaya. Pa yar, nwng nini yar no khai tamo hinwi chong tong bo? Pa yar, ang le nono believe khai manya ta. Nono le amtwi rok khlai mannani hinwi. Pa yar, tamo hinwi sai tong? Hai khe nono biswas charina bagwi kubui kubui jar no masa landi ma phunuk sini hai se wngna le. Pa yar, do akon do, none la ang manthotok hai ma tongya ta. Do yar, akon nwng oro tong twtwi no nai simik tongna ba. Do akon khe yar, nwng no sadi, bo bwrwi bai line rinai. Do akon khe yar. U ko yar. U khoroknwi kok salai tonglaiya de. Ei, aro bongni gana o tei masa bachai tongya de. Ei, bono no ri phunu la khe do. Pa yar, bono bo ang tabuk no 5 minute ni bisingo no setup khai phunugan nono. Naidi yar, ulo da thangma to thangkha kwlangwi hamjakmungni mari. Phaiphuru khe ma phaikha tubui bini jutani mari. Omma, nwng nai simi tongna bai yar. Do, akon khe yar. Hai, tam khaisa oro? O, kunu khaiya. Haino tongkha ta. Kebo bai bo kok salai tongna bo kwrwi hinkhe. Ba, hai khe nwng tamno uanai tongsi bo? Ang phaikha na bwle aboni bagwino. Aw, hinkhe to kaham kok no. Nini bumung tamo sa dol? O, ani bumung de. Ani bumung hinkhe Tungphlati. Nini khai? O, ani khe Bisi Lokya. O. Nwng khe bo semester o porisa, Tungphlati? O, first semester o. Nwng khai? O, ang khai third semester o. O. Akon, nini khe masa phano dol rok bo kwrwi? Ihi, kwrwi. O, ani bo kwrwi. Pura nini haino. O. Akon khe chwng kwnwi dol wngkhana le tabuk le. Akon, ang nono kok thaisa sana muchung tongkha ta. O, tamo ba sadi. Amo se nwng ba cholejak de tongno saimaya ta. Akon, tamo ba sana ba no khwnai naigra na ta. Sana bo kisa lachi tongkha ta. Akon, tamo ba? Hinkhe saui no risinai. Sadi. Do akon khe saui no risinai. I love you. Ang nono hamjago. Tabuk nwng nono hade hamjak sadi. Ha? Tam hin? Ba, nwng ba lachi ang suk le. Nwng bai ang sinilaimani bwswkno somoi wngkha ba? Nwng oro ano hamjago hamjago hinwi sai tong. Buma khangno sitra langmani nai le. Tokha mirik hai wng tongo. Bo se ano hamjak telangnai pho. Ba, ang bo chwla kaham khe kaham, hamya khe hamya. Nwng bo ano amswk insult khlaina nangya. Hamjakya khe hamjakya, direct no riman bwle saui. Ang nono hamjakya hinwi. Tamo hin? Nono tei waisa ani bwskango omo hai khe phai nai di. Tabuk thapra manjakma khe to chasi cha khu. Aphuru khai waisa phano latha kisra bisi tangnani nono. Mo yar sama kok no thik wngkha tw. Phaiphuru khe to phaikha tubui hamjakmani mari. Tabuk thangphuru kai kwlangwi thaka bini juta bari. O, atiyakho, atiyakho. Juta bari toliya. Haiphano chata bari wngkha ta. Tobo wngmale wngkha.